Horasma dihita saluhutna. Huria nani holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so tabuhay parminggota di manogoton. Jumolo mahita martangyang nahom. Amin. Marende mahita siya muken di 565 mamuka siyan ayat sada 1 ayat 3.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Debata doha purusata dohot hagugoota. Pangurupi situ tu di hagugotan, akan na mengonai tu hita, dibaheni ndang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, lao mga rongrong tutong-atongan ni laut. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na so hatu dosan, namandok mo leate doha mi tuho, ala di papatatarho dohot tuak kasih pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus, say asi roham, say paian madihami roha pinoparnami barita na ulii, jala parara may tu saluhut bangso, asa bisar sondang niya sangapomi, dohot diakka na handul di haholomon, dohot di linggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamu. Tangion hamuma patik ni debata, patik na parjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan nii, ondo, ikon umbiar rohatta jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Ima patik ni debata, tapangindu magugusyan debata, mahita martangiang. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar patik mi. Amen. Sa
Satu potima dosata nagudangi, martangi yang mahita di bagasar rohata. Ale Tuhan debata, ama namin na di menua ginjang, hodo na patupahok kasesaan ni dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Say asi maroham dihami, akka na mangarsakon dosa nami, say sahapi matubagasar rohanami hasesaan ni dosa nami i, lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay, asa hot rohanami marapor siyahon, lao manggutapon na sa dosa dohot roha portibyon. Asa upasat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonon dohata ni Tuhan Yesus Kristus, Roma hamu tuau, hamuak kanaloja jalan asorat, upasonak pe hamu, buat hamu maugakku tu hamu, guru kamu jalos yanau, aina lambok doau, jalan asere marroha, asa dapota kasonangat tondimuna, ai lambok doau gakku, jalan yang dodohok nau persaton, hasang apom madi di bata na diginjang. Amen. Undul mamu.
Epistel taminggut di minggu manogoton sian Heber 2 mamuka sian ayat 10 mamuka sian ayat 14 sahatu ayat 10 tajahama margati soreng ayat na parpudi rak menjaha mahita asa songondak danak partohap di mudar dohot di sibuk gabe suman dohot ibana partohap bisi asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana sibolisi na marwaso mambahem mate. Ay apala akka suru-suruan di sarihon, poparan ni Abrahamido. Rapita manjaham ay itap nong marsi taonon ibana di natarunjuni haurupan ibana do akka natarunjuni ima sahatna martua do halak nong begi hatani di bata jalan do piapsa amin. Tahatindak ko mahaporsyotay, songonan hetindak ko nidong atas aporsya ni sandok portibyon, rap mahita mandok, au porsya di debata Jehovah, ido ama pargugo na sa tudosan, na tumopalangi dohot tano, au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman at timnuhan ni si Maria, na gabi-gabian santon di porbadia, andorang suabubuam ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banua toru bingitanom na mulak mangulo dari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni dipata Jehovah amanai pargogona suhatu dosani di si maibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dia sesaan ni dosa, dohot dia tayi na mandok. Mulak mangulu do sogot daging na halak nong mate. Dohot dia nguluan na sorasuda. Amin. Shalom.
Hamuna dongan saha porseaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Andorak so jinahahon ondolan nitikting di huriata di hari Minggu sadarion. Atas guarni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjulum mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot wakadongan na odope rap marsaur di parmingguan di huriata sadarion. Pasat kami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita saluhutna. Rutusi tabigema ondolan itikting di huriata di Minggu sadarion. Nah parjulu nama, arti dan topik Minggu 2 Februari 2025. Minggu Paupaton Dung Epipanias, topik Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan kita. Jahobado pertanobatoan jalaha porusata. Yang kedua, pelayan ibadah pada pukul 9.00 WIB. Khotbah oleh Ambang Pendeta Ucok Fernando Hutasoid MTH. Liturgis Amang Sintua Pasaribu. Warta kami sendiri Sintua Simamora. Petugas selengkapnya kita bisa lihat dan simak di papan pengumuman. Warta ketiga, jadwal pertangyangan wilayah minggu ini. Hari Selasa 4 Februari 2025 masuk pukul 18 di rumah keluarga GUT Silitonga SH MH Inang Sintua ACH Boru Manulang SS, alamat Jalan Parangtritis, Sabdodadi Bantul, masuk wilayah selatan. Yang kedua, pada hari Rabu 5 Februari 2025 masuk pukul 19 di rumah keluarga Dr. RH Simatupang, Ibu LNL Boru Pandiangan. Alamat Perum Acacia Blok A2, Jalan Jambon, Tegal Rejo, masuk wilayah barat. Yang ketiga, hari Rabu 5 Februari 2025 masuk pukul 18.30 Parhalado wilayah timur dilaksanakan pertangyangan di Sopogodang. Jemaat HKBP Yogyakarta, khususnya anggota jemaat wilayah, diundang untuk menghadiri acara pertangyangan wilayah sesuai jadwal. Yang keempat, aturan dohot peraturan HKBP 2002 Dung Amandemen Paupaton Bab 5 Peribadahan kepada Tuhan, Pasal 5 Kegiatan dan waktu HKBP beribadah kepada Tuhan. 2. Ibadah harian pribadi, keluarga, dan week lingkungan. 1. Setiap anggota jemaat pribadi atau keluarga melakukan ibadah harian dengan bernyanyi, berdoa, dan membaca firman Tuhan yang ditetapkan dalam almanak. Setiap anggota jemaat HKBP wajib membaca Alkitab secara teratur dari kitab Kejadian sampai Wahyu. 2. Jemaat mengadakan ibadah dan pendalaman firman Allah di lingkungan secara teratur setiap minggu. Bahan pendalaman firman Allah ditetapkan oleh majelis jemaat sesuai almanak HKBP. 3. Kebaktian kebangunan rohani. Gereja dapat mengadakan kebaktian kebangunan rohani yang diikuti oleh warga jemaat dan masyarakat di tempat yang ditentukan oleh gereja. 5. Ibadah, warta kelima, ibadah dalam bahasa Inggris, Sunday Service. Pada hari Minggu 2 Februari 2025 dalam ibadah pukul 17.30, kita akan melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Tuhan memberkati. Warta ke-6, undangan Bonataun Distrik 18 Jabarteng DIY.
Pada hari Senin 3 Februari 2025 pukul 9.30 WIB bertempat di HKBP Subang akan dilaksanakan ibadah Bonataun Distrik. Pendeta dan utusan yang ditunjuk dapat menghadiri acara tersebut. Warta ke-7 PHD Gabungan Seksi Paropuan. Pada hari Kamis 6 Februari 2025 pukul 16.00 WIB akan dilaksanakan PHD Gabungan Seksi Paropuan untuk mengawali tahun 2025 bertempat di Gereja HKBP Yogyakarta. Diundang semua anggota Seksi Paropuan untuk dapat menghadiri acara tersebut. Warta ke-8 Rapat Huria. Pada hari Jumat 14 Februari 2025 pukul 16.00 WIB akan dilaksanakan Rapat Huria bertempat di Sopogodang HKBP Yogyakarta. Dimohon Parhalado, pengurus dewan, BPH seksi, dan perwakilan jemaat wilayah yang diwakili oleh 10 orang per wilayah dapat menghadiri acara tersebut. Undangan resmi akan dibagikan melalui WA grup wilayah dan kategorial. Warta ke-9 Pelayanan Tim Angklung. Pada hari ini 2 Februari 2025 dalam ibadah pukul 15.30, tim angklung dari Majelis Jemaat GKI Wongso Dirjan Yogyakarta akan melayani puji-pujian. Tuhan memberkati setiap pelayanannya. Warta ke-10 Rapat Parhalado. Pada hari Jumat 7 Februari 2025 pukul 16.00 WIB bertempat di Sopogodang akan dilaksanakan Rapat Parhalado untuk mempersiapkan program kerja dan anggaran tahun 2025. Dimohon kehadiran dari semua Parhalado untuk menghadirinya. 11. Rapat Panitia Pembangunan. Pada hari Senin 3 Februari 2025 pukul 15.30 WIB di ruang Sekretariat akan dilaksanakan Rapat Panitia Pembangunan dalam rangka Pesta Hari Ulang Tahun HKBP Yogyakarta. Dimohon untuk semua panitia pembangunan agar dapat menghadiri acara tersebut. Warta ke-12 Pembagian Kalender HKBP tahun 2025. Diinformasikan kepada seluruh jemaat HKBP Yogyakarta bahwa kalender HKBP tahun 2025 sudah tersedia agar dapat menghubungi Sintua Wilayah bagi yang belum menerima. Tuhan memberkati. Warta ke-13 Undangan Lomba Paduan Suara. GKJ Sami Ronobaru Yogyakarta akan mengadakan lomba paduan suara gerejawi untuk kategori anak dan remaja pemuda pada hari Sabtu 3 Mei 2025 pukul 08.00 WIB. Dimohon bagi jemaat atau seksi yang berkenan mengikuti lomba tersebut agar menyampaikannya kepada dewan pada kesempatan pertama. Tuhan memberkati. Warta ke-14 Undangan Rekrutmen Panitia Paguyuban Pemuda Seraung Kota Baru. Sehubungan adanya undangan penerimaan Panitia Paguyuban Pemuda Gereja Katolik, Gereja HKBP, dan Masjid Syuhada, dimohon kesediaan pemuda-pemudi untuk bergabung dalam organisasi sosial kemasyarakatan tersebut. 15 Pilihan tahunan, pilihan bulanan jemaat, dimohon kepada jemaat yang belum membayar agar dapat melunasinya. Warta selengkapnya kita bisa lihat di papan pengumuman. Tokto Uripe dan donasi pembangunan bisa kita simak di papan pengumuman. Yang ke-17 Warta Panitia Pembangunan. Panitia Pembangunan HKBP Yogyakarta dalam minggu ini telah menerima Tokto Uripe dan donasi atau janji iman sebagaimana tertera di papan pengumuman.
18. Laporan kegiatan pengadaan sound system. Kita bisa lihat selengkapnya di papan pengumuman. 19. Penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim multimedia dan operator sound. Bisa kita lihat di papan pengumuman. Warta ke-20, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 2 sampai 8 Februari 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam 2 Yohanes 1 ayat 3. Kasih karunia, rahmat dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan dari Yesus Kristus anak Bapa akan menyertai kita dalam kebenaran dan kasih. 21. Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, mari kita tetap mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat, baik yang dirawat di rumah sakit ataupun pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. 22. Pokok-pokok doa syafaat. 23. Persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini yaitu dari keluarga Nyonya M. Sinaga Borusimbolon. Tuhan memberkati. Warta ke-24, warta keuangan dari tanggal 25 sampai tanggal 31 Januari 2025. Selengkapnya bisa kita lihat dan simak di papan pengumuman. Warta yang terakhir, warta tambahan. Pada hari Sabtu 8 Februari 2025, Seksi Remaja akan mengadakan acara Bonataun Remaja tahun 2025 yang akan dilaksanakan di Sopogodang. Sehubungan dengan acara tersebut, diundang kepada seluruh remaja HKBP Yogyakarta untuk dapat mengikuti acara tersebut. Tuhan memberkati. Demikianlah warta untuk kita pada hari ini. Horas Madhita.
Andorang sota jalo hatani debata marende mahita sembukende 570 ayat 1 dot ayat 2. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita. Akadongan sahuria tabukama jamita di ibadah manang parmingguan sadarion buku ni parpasalmen 70 sada ayat sada rodi ayat onom. Mazmur 71 ayat 1 sampai 6. Pesalmen 70 sada ayat sada tu onom. Tangiang mangido haluaon sian musu mar haporu santuho doau ale Jahoba. Dang tagamon murak au salileng-leleng na. Sai luahon maau marhite-hite hati goranmu jala palua au. Sai paeleng ma pinggolmu tuau jala urupi au. Sai ho ma gabe partono batoa diau. Tau inganan bongotakku toktong. Nunga pola di parbagaho urupanmu au. Ai hodo partano batuaku jala hapurusakku. Ale debataku sepelua maau sian tangan ni parjahati. Sian tangan ni pargeduk dohot si bahen gogo. Ai hodo pakirimokku. Ale Tuhan Jehovah nalom ni rohakku sian si ete-ete honokku.
naung mau cadde tu hodo au sia bortian hodo si parmudu au sian butuhani dainang sai hodo toktong pujioku ima saat turpuk sipata belga sipata metmet suarona te ale gabe mau do huatur nih sotung pongkol adong ma sahalak ama na marjabu di sada inganan nama cai suhi sahalak nado dijabui jabu nama cai balga dohot inganan nama cai bolak halamannya besar rumahnya gede di sada partikian romat todong nibana manang tamu ditutuhi majabuna horas lai na naing martau baru dungi dibuka ma pitu ni jabuna singkat cerita dung masuk tu jabu maka tahatai mahalakuna dua beh ai balga ma jabu mon lai halaman ni jabu tapi macai bolak do ai hubereng dang adong tetanggamu beh ai dang mabiar holae tinggal di hutaon sahalakmu iya tetanggamu hira-hira 100 meter jarakna bohado anon adong panakko dang mabiar holae ino songona bah longang maibana mamereng situasi jabu naon dia nggak nyangka berani kali ini tinggal sendiri bapak-bapak ini kan dungi didok iba nama dengan penuh semangat dan mabiarau laiku adong do debata haporusakku debata nama dongani au tok tong ganupari par minggu do hurwa layon par kor ama Immanuel ate songona mantap do mengalusi bana tapi malai mangan mahitain na mamangan dapat maborngin dibereng madong disipandang gana mace balga molo napo sobulung nang tubuh di Yogyakarta on ngadia tu si panangga kan bewan ima panangga belga ma panangga mon lae songon sohyahu bereng songonon panangga belgana bah ima daleku songona banggay bana alani pananggaon ma songona aman huilala na tinggal di Jabon bere kita ma alani pananggaon ma dan mabiar au tinggal di Jabon ina kan sengaja do hubain belge-belge panangga singkat cerita bagas maborngin modombe ma songona bingung non tamu naon todong naon asing tadi siang dia bilang dan babiar alani adong di bata mandongani HP apalai pe di dok ibadah dan babiar alani panangga ena bohado ina kan hutur codo ceritaon songona penasaran ate tenang besok paginya ini tuan rumah dipanggil-panggil itu tamunya lae eta sarapan inna lae ngajam walu dogo malai eta sarapan ngahubaebe tupa si panganon ditutuhi mapitu di kamar na lae dang makuling dungi dibereng ma di halaman luar asing panangganya sudah mati bodoh itur nai ngurup maibana isi do nama neat panagakon gitu kan lae neng penasaran di bana neng disukun di bana adong do diberekku menang dia dugi dibuka ma pintu di kamar nai dang terkunci dibereng ma adong disi sepucuk surat isina songonon lekuna burju ikon hatop doa mulak ala dong keperluan
Parjolo minta maaf au ngahuseat pananggami. Ay bingung doa di dokor naking alani debata doa udang mabiar. Ale budarina alani pananggaon. Tole malay asa sapala porseha tu debata huseat pananggan munda moliate. Sapala porseha tu debata badi inalillahi ma pananggaon naon kan. Hamu kadongan olo do songoni hita sipata hita porsia itu debata sipata porsia itu tu cuci TV sipata porsia do hita tu security tu bodyguard tu pengawal sipata porsia do hita tu keamanan na adong dijabut tabe nueng songon dia mahita tutu asahibul hita porsea tu debata ikon berengot tadu hamu kadongan sude na adong di Portibion manang songo dia pe jago na canggih na IT ilmu teknologi manang dia pe taho itu pasti punya titik kelemahan tertentu. Baru-baru ini kita digemparkan dengan berita dari Google yang mengatakan $1 kira-kira 8.000 rupiah. Sudah banyak orang mau pergi ke bank menukarkan uangnya, tapi ternyata Google memberikan pernyataan bahwasannya ada sistem kesalahan, salah menginput data. Banyak orang mengatakan sekelas Google ternyata punya kelemahan. Jadi dangadong di Portibion hamu kadongan nasi kop. Tidak ada di dunia ini yang bisa menjamin keamanan kita. Alai bohama ngasanga tabain di gerejaun CCTV ngasanga di baik kamu di bagasmu CCTV jalaboido di bereng marite handphone piga-piga perkantoran wajib adong satpam pengaman piga-piga halak adong be bodyguardna pengawalna menjaga ibana jadi boha sorry kot be CCTV sorry kot be adong pengawal record alai unang lupa pasahat mana adong dihamu CCTV bodyguard pengawal satpam Holland tu debata asa marhite pandonganun debata songondok di parpesalmen si Daud di son matutut tarida hodo tano partano batuaku hapo rusakku bere kita mahamu kadongan harus si Daud ngaraja ibana ngasangap ngamar mulia adong huasona adong pengawalna belga istanana godang akar rakyatna tong do ibana mabiar tong do ibana biahaton tong do ibana suku-sukun rohana buhado Tuhan khawatir ibana jaidok ibana na unang paurak au Tuhan unang paila au Tuhan. Secanggih apapun ternyata, sehebat apapun ternyata, sekaya apapun ternyata, tetap dia punya kelemahan, tetap dia punya rasa takut, dia punya rasa khawatir, dan dia takut untuk dipermalukan. Ima si Daud iturpukon hamu kadongan, alai disi ibana mabiar, disi ibana biahaton, di pasat ibana dosude, tude bata. Tabunay naking edeni edeina ucatat tu di son gajang udang mabiar unang ganggu rohama nang isi pehalak adong bedo galubang na unang madele luar biasa do edeni ina ni huriata unang madele manang aha penamasa jadi molo terlambat anon belajo ni amata inang unang madele dah molo terlambat tagihan ni amata unang madele
molo solakku dope tiga mu inang unang madele molo madele hamu sugut hubuto hami hubain manon kori huedem ma unang madele kan itu edeta kan pas doi didokni inanaking unang madele si Daud pedang madele ibana Allah dirajumi ibana do Tuhat tadebatai partanobatoan. Saya sengaja melihat mengapa Allah itu dikatakan sebagai gunung batu atau bukit batu. Mengapa tidak dikatakan Allah itu entah seperti apa, tapi kenapa digambarkan seperti bukit batu? Ternyata memang orang-orang Israel ketika berperang, ketika mereka sudah terdesak oleh musuh, ketika mereka sudah hampir kalah, mereka itu berlari ke gunung batu, ke goa-goa yang besar, di mana mereka terlindungi oleh batu-batu yang besar, karena daerah Israel, daerah Yerusalem, daerah padang gurun yang punya batu-batu yang sangat besar, sehingga ketika senjata datang untuk menghabisi dirinya, dia terlindungi oleh batu-batu yang sangat besar itu. Daud memposisikan dirinya sebagai orang yang terdesak, dan Daud menggambarkan, mempersonifikasikan, menggambarkan Tuhan itu seperti bukit batu yang melindungi dirinya ketika musuh menyerang. Dia terlindungi manang ahape senjata, manang panah, manang tembakan, manang tombak, nanaing meneluhon si Daud dakona tu ibana aladong debata di jolona. Hamu kadongan songoni manuaing bainota manang dia petutu nama sadi hamu nuaing didok naking edeni ina na morajong petahoi na pogos jong petahoi adong bedo biar ni rohana adong bedo galubangna nuaing manang dia petahoi di jolomuna jongjong noeng haporusani hapor suhoni biar nirohai bain madebata gabe senjata dihita. Tetapi masalahnya memang hurang yakin dohita ditangyang tai, hurang yakin. Makanya ketika kita berdoa kita selalu mengandalkan apa yang kita punya. Ketika kita berdoa kepada Tuhan, kita selalu mengandalkan pikiran kita. Kita selalu mengandalkan apa yang ada pada kita, entah kekayaan ataupun fasilitas ataupun jabatan. Sehingga seolah-olah kita berdoa holan pamanganan do nama dok tangiang aleha porsion hurang. Ida ubain saya ganggu mahita ganupari, saya ganggu mahita ganupari, saya bebonosan mahita, saya khawatir mahita. Jadi duk songon dia nama asa au martangiang tu debata betul-betul saya pasrah sepenuhnya kepada Tuhan. Evangelium Matius madok, berbahagialah orang yang miskin secara jiwa. Pogos todi. Jadi molo merasa dohita pogos todi, kita merasa Tuhan aku butuh engkau nang pegodang fasilitas di jabuku adong jabatan diau murah-murah au manuhor akasitohoron ale molo merasa dohita pogos todi soadong Tuhan naboi mangodingi au molo songoni do dihilala rohamu akamanga kainang remaja na posubulung. Kalau begitu perasaan kita, di situ kita pasrah sepenuhnya kepada Tuhan. Itu makanya Daud mengatakan, sian bortiani dainang, sian dakdanak remaja di pasu-pasu hodoau. Naparpudi maceri koddo tamemehon hatani di bataon tua kadakdanak ni huriata. Alas yang dakdanaki HP si Dauti sedi memehon among naido tu ibana hatani di bata. Saya di memehon among naido tu si Dauti songodia do debata nagabe partanobatua di ibana
nagabe benteng pertahanan di ibana alani diingo si Daud mah, waktu kecil pun aku tetap pasrah menggantungkan harapanku kepadamu. Bagaimana sekarang anak-anak HKBP Yogyakarta punya keyakinan seperti itu? Ketika dia merasakan rasa takut, ketika dia merasa khawatir akan hidupnya, akan pelajaran di sekolahnya, dia mengatakan ada Yesus yang melindungi aku. Bukan dia mengatakan ada Batman yang melindungi aku, ada superhero yang pasti akan menolongku. Down alai dok ibana ma di bagasana porsiaun ala saya di Papua omak nai among nai hata di debata tu ibana takas tu dia tidakon adong do debata haporusakku imada diingot si Daud ditrupukon hamwa kadongan diingot ibana ma memori nai adong do debata jela ido nahu hati dakon ganu pari. Rom 10 ayat 10 sada di dok do songonon dang si pailaon nasa na porsia tu ibana alania sonang maila hita boydok maila boydo di hata ibranina bingung asonang gabe bingung manang tidak tahu arah, manang hilang akal atau tidak tahu yang harus dilakukan, manang gelisah dang si pailaon dang palwason di bata halak na porsia di ibana. Amen martang yang mahita. Songon si Dauti matutu Tuhan. Hibul porsia tuho. Nang pe adong tutu di ibana. Huaso jabatan si jata. Alaidang di pangasahon ibanai. Dang marpangucadean si Daud dina adong na di portibion ale takas didok ditrupukon hola tuhodo marpangucadean hola kodo gabe haporusan partono batuan ni si Daud olodo hami Tuhan ganggu rohanami biahaton tarurak kami ala saya martangiang kami, ala saya pikiran nami, rohanami, saya olodo tuna adong di portibion, manang tu kemajuan di teknologi, manang tu fasilitas di diri nami, ujungna saya gelisah ma, saya suku-sukun maroha, buhado. Ngulunami sugut Tuhan ajari mahami asa songon si Dauti hibul rohanami nuaing pasahaton diri nami terlomobi di tahun 2025 on holat tuho suadong nasi kop di portibion adong bedo kelemahanna alai di bagasako Kristus Tuhan boydo sikop haluau nami alani nasa na adong di diri nami bagas nami parkerejoan nami ala teknologi aka pengawal manang dia pe naong di pasahat ho di tonga-tonga ni pernguluan nami Tuhan hola tuhoma hupasat hami sinadongan nami parkerejoan ruas ni huriam aka karir aka bisnis aka tiga-tiga manang dia pe usaha ruas ni huriam saya ramoti masinur na pinahan magabe matutunan niula ni ruas ni huriam dapotan pasu-pasu, dapotan pajapalan nalomak di tanah pangaratuanon. Tuhan, urupi ma, ruas di huriam na di bagasan, hagalu ni pamatang. Naung tarsurat di warta jemaaton, pasu-pasu lehon hamalumon. Pasu-pasu nang akaros di huriam na marulang tahun, hatu tubu nang parongan saripeon. Pasu-pasu rasti huriam nang pasahaton hamauliateon tu huria tu pembangunan tu bunga altar nang tu sound system pe nang mangalehon pelea taon na ramoti nang aka ulaon di bagasan sa minggu 7 anon aka rapot dohot kegiatan PHD ama ina remaja na posobulung
naung hubuk kahami di bagasan samingguon. Homa Tuhan, na mangaramoti hami, ruas di huriam, rap dohot ruas partisipan, mulak pehami anon, salpusian parminggu anon, di pardalanan, pasu-pasu mahami. Atong Tuhan sahat di homa, daging nami, toddi nami, ngulu nami, keluarga nami, sude holso ni roha nami, hola tuho, mar haposa tuho mahami, mar hite Jesus hay martangiang, moliate madiho. Amen. Hatani debata 2 Korinsia ayat 7 ganuk na niojar ni rohana unang ma sian muruk manang sian naso tarjua ay di haholongi debatado nalas roha mangalehon tapasahat mapelean. Dami sunang rohaki
Mahita. Tatangya konma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang. Hodo harorani saluhut silon lehona dengan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masudan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti hasau parasya kami pilihan non patibulo narajaon mutong-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadah hami gudang nisilen lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malamone roham di banotongaon songo na di banua gijang. Lehon matuhami saderion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togihon tu panguncunan. Pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaur honma. Damena tutodim. Berapa nak?